lokal. Impact sa manen ni Kapitan Cesar Ulnagan iti barangay Dilavu Pasukin Ilocos Norte ti sakit tinakem na ken luksaw na kanagitin ng dadael manen iti Lambaklada imbatad ti Kapitan at tinadadael iti dayto agundaway ket ti playground dagiti ikan a makalapan da kuma. Sir, siguro mo dagiti kaasosasyon na tayo di napandakitaan ket dati ayan dati playground na kano natinag nga buo dayay na sir talaga nga kuan iniiwa da talaga intentional mo dayay ket mo dati may kaalom nga gundaway man sir nga may da panang ranggason nagdakkel taga damit la dakkel unay tapekto na sir kadagiti padak nga mangalap nga dati sa sume. Ditoy ngayon pakaasi ti Kapitan ano kas bilang man adati sakit tinakem da kadakwada ket ibaga dalata personal kadakwadan ngem timang perdipay laeng kunana analawat ti baybay a pagalaan ti kan ket saan da kuma ngagap apal taga po tamamat isuna nga ato ti paay ni Apo bendisyon kadakwada a mangala. Pagpilong to na po ngay naramedyo kada kabinetan ket ano anya man na po dagiti kasla kumaguray man ti barangay mi man no ti ka dito asosasyon namin napimpintas lang kung umay kayo dito po kapag sasaritaan tayo tahan yung matiramramang kumadayta nga sang kabasit nga pagsapulan mo ti kalugarak Kabayatan na iti agdama ket manarimaan ti pananguma wenno panang tarimaan dagiti mangalap iti naso barangay iti Lambaklada. Kapuntawa mo tinadoktalan mi sir alag narigat mo ti agito do yung malagat ti makunak parang no dahil agar aramid ket rumang ay itot panagbiag na. Maipanamnama amarisot dito ya banag kalpasan ane padanonen iti opisina ni Vice Mayor Kit Aguinaldo ken ti PNP iti daytoy a problema. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez tatak IFM.